Bienvenidos. Aski urukïpanaya yatichiri, kullakas y jilatas. Nayaxa Shumeri Qamawanakuni satätwa. Jichhüru yatiqañäni, hoy aprenderemos animales en aymara, uywanaka. Empezaremos con gato, phisi, perro, anu, gallina, wallpa, oveja, iwija, conejo, wank'u, vaca, waka, cerdo, khuchi, ratón, achaku, pájaro, jamach'i, serpiente, asiru, pescado, challwa, araña, kusikusi, sapo, jamp'atu, zorrino, añathuya. Gracias, yuspajara. Jikisiñkama, hasta luego.